Na nyang pernah keujadian ureuëng lakée seudeukah lam moto, ureuëng buta. Geuék lam moto geulakée seudeukah, meunoe hai mihai. Lôn, lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagée ureuëng datang nyang hai na jeuet Fatihah, hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah lôn sah bak geuh nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyang teungku. Hana geupatéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekhim. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam inoe, leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilée. Sebab lawét nyoe teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya lheueh masa Nabi uroe jih, le nabi-nabi ureuëng-ureuëng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika sidroe ureuëng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagée baroesa jih, geupeugah lam kitab keunan, watée keuneuk kiamat donya, geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab, ya. Nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek idéh daerah jih, ka jitiup ka lauteun lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang seujarah malam nyoe, ngak bék silap ureuëng Muhammad nyang teuh. Jadi nan lôn tuan nyan dan tinggai lôn tuan di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang. Insya Allah, Allah ka neubri izin bak malam nyoe lôn tuan ka hadir keunoe. Di likot di bak nyan, lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet diiringi saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu hana laén Nabi geutanyoe Khatimin Nabiyyin, peunutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana nabi lheueh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya rahmat dan sejahtera pula tercurahkan kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku sebagai pimpinan dayah nyoe dan keluarga droeneuh nyan. Semoga Allah melimpahkan taufik dan hidayah sabe-sabe kepada pimpinan dayah nyoe. Dan meunan cit kepada seluruh pimpinan-pimpinan dayah yang lain yang ka berhadir. Dan yang lôn tuan muliakan kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan dan teungku-teungku imum, khatib masjid, panitia dakwah. Istimewa cit keu panitia dakwah malam nyoe. Juga di samping nibak nyan kepada Bapak Geuchik dan kepada seluruh jajaran muspika, kepada hadirin wal hadirat, dan meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwati, aneuk-aneuk miet nyoe nyang malam nyoe ka dimeususah payah ipeugét acara nyang lagée nyoe rupa nyang cukup sangat luar biasa. Mungkin ubena lôn tuan jak-jak dakwah malam nyoe hayeue that-that podium. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe teungoh tacerita keu lahé Nabi. Insya Allah teuk tacerita. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh ilée mi, na teuingat neulahé Nabi neuhat? Cok uroe. Nabi teuh lahé cok uroe? Bu, lahir Nabi itu apa pagi, apa tengah malam, apa cot hari, Bu? Lahé Nabi karab su, na pakat deungoe cerita lahé Nabi malam nyoe? Nyang keuh karab suboh untuk tacerita. Inoe tacerita pula ini lé. Sebab jih bubak watée detik-detik droe nyan hinan cukup berkesan cerita. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe lôn keumeung peugah ilée kelebihan ureuëng peugah dakwah. Panitia aneuk miet nyoe ka hék ipeugah nyoe kan, dubna pahala ngak teurangsang geutanyoe untuk peugah dakwah. Geupeugah lam kitab Yanah. Lam kitab Yanah jilid 3 dalam geupeugah. Saboh seujarah geupeugah lé sidroe ulama nanggroe Yaman, nan gobnyan Imam Yafi'i Yamani. Geupeugah lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang jipeusapat syedara-syedara jih, teumasok lagée buet ureuëng dayah nyoe malam nyoe ka geupeusapat geutanyoe mandum keunoe. Li ikhwan, ikhwanan, syedara-syedara jipeusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Geuseudia khauri. Walaupun droeneuh nyang trok hana meurumpok khauri, tapi kamoe bunoe nam padum-padum droe ka lheueh khauri. Alheuh nyan wa akhla makanan, menyediakan tempat. Geupeugét podium lagée nyoe rupa, geuseudia, geusewa sound, geupeudeb lampu, geuseudia tenda, walaupun ala kadar, nyoe ka menyediakan tempat. Alheuh nyan wa amala ihsanan. Meusapat geutanyoe malam nyoe tujuan untuk peubuet saboh keubaikan. Sehingga ngon awak meusapat geutanyoe nyoe sara sababa li qiraati maulidir rasul. Jeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Nyoe singoh ureuëng peugét dakwah, ureuëng dakwah, ureuëng deungoe dakwah, ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Nyan kalon keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Alheuh nyan wasyuhada, sapat lom ngon ureuëng syahid-syahid. Jadi singoh miet-miet muda nyoe, si nyang item-item peuduek dakwah, dong sajan ureuëng syahid. Geucukéh lé ureuëng syahid, "Hai, awak kah hantom mat beudi jameun peue pasai dong keunoe." Seuôt miet muda-muda peuduek dakwah, "Kamoe dah hana mat beudi na peuduek dakwah." Rupanya pakon peuduek dakwah meurumpok pahala syahid, karena dakwah nyan misi para rasul. Dakwah nyan ubena nabi mandum geuba dakwah, sehingga brat tantangan dakwah. Nabi geutanyoe bak geuba dakwah payah geutinggai nanggroe geuh, payah geutinggai kota Meukah, geuhijrah u nanggroe Madinah. Para sahabat harta korban, teunaga, bahkan nyawöng geuh abéh deumi bak peutheun dakwah. Rupanya brat risiko dakwah, maka jelas geubilah pahala sapat ngon ureuëng syahid. Alheuh nyan wasalihin, sapat lom ngon ureuëng saleh-saleh. Pat teumpat Teungku, wa yakunu fi jannatin na'im, teumpat jih dalam syuruga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Nyan eu keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Teuma meunoe, bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang leubeh peunteng, ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun-kheun aneuk miet. Nyoe teuma lôn kheun keu phon sagai, bék neuharab lom teuk na lom ukeue. Ipeugah lé awak nyoe meunoe. Oh, seunang até tarasa. Tanyoe bandum saudara tasambot uroe lahé Bang Ulai nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Rupanya peureulée pengorbanan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue? Sebab demi seseorang yang kita cintai memerlukan pengorbanan. Meunyoe han tatem berkorban, jangan cinta-cintaan. Nyo, sidroe aneuk dara ijak ngon sidroe aneuk agam, iba lé aneuk agam bubak dakwah, bubak piasan malam. Teungoh ijak-jak trok ban trok bak teumpat dakwah, ikheun lé aneuk inong, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang sideungoh kilo. Habéh kacang ikheun lé inong bang ka u. Peurutang. Ka peurutang dua boh jeuet. Habéh peurutang ka jula bang ka deuk lom jagong. Ha, jagong lhèe boh jih. Teukeunong woe bang sang kaneuk teungeut ka jula keuratin deng. Pokok jih pajan jithèe droe na agam singoh beungoh watèe neujieb ié ka tan lé sen. Bah ilhuak langkeh ka hana lé péng, "Oh ma, barô ongkoh ék woe bandua bak ka jih beuklam." Habéh péng teubina keupeue? Demi seseorang yang kita cinta. Banyak perlu pengorbanan. Seorang penyanyi Malaysia bercerita tentang cinta. Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Ah, meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon kejadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureueng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkôt. Teuntèe tiep-tiep beungoh bak punggong Honda raga eungkôt. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. "Kon, Bang, singoh uroe Minggu tajak u Batèe Ilik lah." Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah Honda isampôh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkôt, "Raga, selamat berpisah." Neuba inong keulutok siat Batèe Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Tu'on aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureueng nyang keusoe cinta neuh? Tasoe keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuruga. Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab eunteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watèe baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Sabab asai na nyang lagèe nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak na sajan geutanyoe malam nyoe serta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ka kalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyang teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureueng deungoe jih, ka nyang taat that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Ijih meukleh singoh, han meurumpok kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sabab bak Nabi, "Man azama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, lôn na lah nyang akan bi syafaat, peurtolongan keu ureueng nyan bak uroe yaumil qiyamah. Nyang keujeuet geutanyoe mandum geutusoe lé Nabi nyoe. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia. Buka, lôn keumeung peugah keulebihan ureueng peurayeuk-rayeuk buleuen lahé Nabi. Di dalam kitab Yanah geuceurita lom, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe gobnyan jeuet keu raja bak watèe nyan, rupanya na sidroe aneuk miet muda, na sidroe aneuk miet muda mi meutuah, buet aneuk muda nyan adak bahasa geutanyoe lawét nyoe, buet jih tukang peugleh-peugleh WC gob. Watèe WC ka peunoh, nyan tugaih jih pusoh. Bagian ekspor impor ék lah jih. Nyan buet di aneuk muda nyan. Tapi aneuk muda nyan mi meutuah, Asai ka troh buleuen Maulud, isôk bajée gleh, jisôk bajée gleh, jiboh budak, maksud jih, jihias droe aneuk muda nyan, jikoh ôk ngon paneuk, jipeugleh droe, seunang that até. Alheuh nyan watée na keuleubehan, watée na keuleubehan aneuk muda nyan jimeuseudeukah, ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang niet lam até jih peurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya bak saboh uroe meumeuninggai di aneuk muda nyan nunggu. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana ureuëng jak. Ka sikhan uroe hana soe jak meusidroe pih. Rupanya meugeudeungoe teuk su di langét meulumpah raya su. Meunoe meusu, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz." Wahai ahli nanggroe Basarah, keubeutulan keujadian bak nanggroe Basarah. Hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh gata mandum jak, wasyhadu, dan saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, seorang wali daripada wali Allah, fa innahu aziz, dia di sisiku sangat mulia. Ubena ureuëng gampông meuya geuteuk teubak su i langét. Até tanyoe sai ka su i langét baru ya teuh. Nyang keujeuet dua uroe teuk nampah dakwah bék lé lagée nyoe, tasiwa thon taikat bak punggong helikopter tiak dakwah lam gampông. Syedara-syedara, neujak meuseujid, neujak meulasah. Nyang kaya sang ureuëng. Teuingat lôn ureuëng di gampông lôn jameun toe-toe gampông lôn. Sidroe ureuëng ka cukup sulet akai geuh. Rupanya gobnyan ka keuh asai jok jak u keudè, nyan rayeuk su gobnyan lam kawan, nyoe peugah haba lé keu gobnyan. Ka keuh bak siuroe hawa geukeu apam. Antom neudeungoe apam. Hawa geukeu apam geuwoe u rumoh geukheun bak peurumoh geuh. Hai. Tapeugét apam. Soe peurumoh geuh hana kutu'oh ilôn peugét apam. Oh ma cuko hawa aku kiban cara. Rupanya ikeue meuseujid na keudè dominan. Rupanya jameun keu hana listrik, ekonomi pane na TV-TV teuma. Di ureuëng asai lheueh seumayang Maghrib keunan geujak, geujak duek-duek peugah haba sampai ngon jula keudeh baru woe. Rupanya karena gobnyan hawa geukeu apam, ilikot keudè nyan na bak kayèe manyang sibak. Rupanya gob ijak seumayang Maghrib laju, gobnyan hana geujak seumayang Maghrib. Meugeuék tincong bak kayèe nyan, ilikot keudè. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureuëng ka ijak keudè teungoh duek-duek ka teunang bacut ka malam, meugeumeusu di wateuh, tincong bak kayèe di wateuh. Apam! Apam! Na meutujoh goe geukheun-kheun apam. Mandum ureuëng lam keudè kon teubiet mandum geujak tanyong pathu, pathu. Gobnyan ilikot geutreun laju geuplueng lam kawan geujak tanyong bak ureuëng, "Hai, na ka deungoe su tanyoe?" "Na, peue su?" "Apam." Geukheun lé gobnyan, "Ah, berarti geutanyoe lam gampông payah khauri apam." Nyang mungken su i langét. Aku bina ureuëng gampông khauri apam mandum ba apam saboh-saboh tabeusi sapo. Rupanya cit taeun budok nyan meusu. Ka keuh? Di ureuëng masa nyan cukup ya ban geudeungoe su di langét, geubeudôh ureuëng gampông geuplueng mandum chik putéh tuha muda putéh hitam ijo sukla nyang capiek nyang buta. Beudôh jak keunan, jak cok aneuk muda nyan, geujak seumanoe, lheueh geuseumanoe geupeugaphan, geuseumayang dan geutanom. Watée lheueh geutanom teuk malam ban saboh gampông teungku, geumeulumpoe di ureuëng gampông, geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana nyang cukup hebat. Istana nyang cukup lagak. Aneuk muda nyan pih cukup tari, bajée-bajée jih cukup lagak, alheuh nyan makanan cukup mangat-mangat. Geutanyong lé ureuëng gampông mandum saban geutanyong, "Ya fata, bima nalat hadhil fadilah?" Hai nyak eu, dak pasal tanyoe. Aneuk muda eu, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Iteu'oh lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh man, subhanallah, sangat simpel pekerjaannya. Bék sagai amalan jih, seunang até sagai antai troh buleuen Maulud, jipeugleh-peugleh droe, dub nan geubri balasan lé Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe ka lheueh tasôk bajée gleh, ka lheueh taboh beudak lam inong-inong. Geutanyoe lagam pih ka lheueh tasôk bajée-bajée lagak malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, seumoga Allah geubalah lagée geubalah keu aneuk muda nyan. Nyan ban geuceurita lam kitab, tameulakée bak geutanyoe bak Allah beulagée nyan. Alheuh nyan gura lom keujadian di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan pimpinan, gobnyan mat-mat keurajeuen bak watée nyan. Rupanya sidroe aneuk miet muda galak baplueng-baplueng guda teungku. Baplueng-baplueng guda, adak jinoe baplueng Honda lah. Teuma jameun pane Honda. Adak jinoe kan macam dan aneuk miet muda, ka seupôt kacok Honda tabong balap ladôm Yamaha Post One jameun. ataupun Yamaha biasa, ataupun na cit sidroe aneuk muda meunoe jih, ateueh seupôt jih ka keunong bajée-bajée Amco, siluweue Favo, silop Mirado, rukok Marlboro, kéh Jipho, jeuem Seiko, Honda, Honda Pro, ôk Karebo, nan Abang Dul. Teuma jameun pane Honda, guda, aneuk nyan aneuk yatim. Mui baplueng-baplueng teuk guda, kucugrup, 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 bak baplueng-baplueng guda, di guda uroe nyan pih cukôp seumangat jiplueng. Cukôp mangat jiplueng guda, kucugrup, seumangat that jiplueng. Di guda meutuwah pih lagée keunong jamu cap monyét dua keudeh. Bak jiplueng, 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 rupanya Khalifah Malik bin Marwan na aneuk inong geuh saboh, meulumpah tari tok nyan saboh. Ka keuh di aneuk dara geuh nyan, seupôt uroe nyan, iteubiet keudeh u luwa istana, ineuk koh jalan blah radek. Di guda nyan cukôp teuga jiplueng. Rupanya jitarek-tarek guda nyan han jitem dong, di guda meutuwah ineuk rem, hana pakai rem cakram. Jiplueng laju-laju, meujigil ho teuk aneuk dara nyan. Blak jigil ho, watée jigil ho keunong bak dada, is dead. Hai nan doa is dead, bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe is dead, duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Ka maté. Lam maté aneuk dara nyan ibeudôh teuntra bak watée nyan krup jidrop. Aneuk muda nyan diba u istana. Watée troh u istana, ilapor bak khalifah, bak raja. "Raja, nyoe pat. Aneuk muda nyoe ka jigil ho aneuk droeneuh ngon guda jih dan aneuk droeneuh ka woe bak Allah." Ban geudeungoe lé khalifah, hu muka geuh. Cukôp beungéh khalifah. Geukheun lé khalifah, "Hai aneuk muda, na kateupeue peue balasan nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah. Kah pih harôh maté sabab aneuk lôn ka maté." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya khalifah." "Hana meu'ah-meu'ah." "Ya khalifah, hana kusaja." "Hana kasaja, kadang kapeukho." "Hana, ya khalifah, guda hék kutarek-tarek, kupeudong han item dong, ya khalifah." "Hana meu'ah, kah harôh maté. Singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, poh 2 uroe kah akan kuba ukeue bak tanoh lapang, ukeue masyarakat, akan kukoh takue dikeue masyarakat." Ka keuh tapi-tapi lakée, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya." "Hana meu'ah." Dudoe kareuna hana geupeumeu'ah raja, cukôp beungéh aneuk geutok nyan saboh jibloh ngon guda. Ka keuh kheun dudoe aneuk muda nyan, "Ya khalifah, meunyoe cit hana neupeumeu'ah lôn, neubi idin siat lôn kumeuwoe, lôn kumuyak lapor bak mak lôn, sabab ayah lôn hana lé dan mak lôn tinggai sidroe, gobnyan ka tuha. Lôn yak lapor bak gobnyan bahwa singoh neuneuk koh takue lôn, lôn takot hék geupreh lôn i rumoh, lôn hana lôn woe-woe." "Oh, hanjeuet," kheun khalifah, "ka keuneuk peungeuet lôn, ya." "Han, ya khalifah. Hanjeuet." Rupanya na sidroe ureuëng lam kawan geukalon aneuk muda nyan sabe geu-eu hi aneuk muda nyan. Meunurot bak hi jujur. Ata meunoe sigoe-goe kan taturi hi ureuëng jujur. Nyang keujeuet ikheun lé awak nyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya hi sidroe ureuëng bisa tateuba akai meunyan jan. Itu nyang ban ta-eu ureuëng meusti misé geuraya, meubeurewok panyang meunan, ôk hana meu'oh taoh, tingat laju nyan peurampok. Ta keu meunan idéh, ban ta-eu ureuëng gleh-gleh bacut, ija krong hana pri-pri, hinan bak teras meuseujid geubalek-balek, bak tapike-pike ureuëng malem, padahai reuncana geuneuk cuam pli meuseujid. Na cit model meunan. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng jameun meunoe, takrif ureuëng jameun, pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi kon mandum meunan. Bék enteuk lôn kheun pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada. Woe rumoh eunteuk woe dakwah, abu aneuk miet geusut bajée, dada geumeubulée, meuyak tunyok-tunyok, pancuri tubée awai. Wab tawoe dakwah ka mupake, padahai nyang reuncana dakwah ureuëng mupake beugét. Rupanya ureuëng-ureuëng gét reuek mupake. Meunyoe meunan mi, ka keuh di ureuëng nyan geukalon sabe teuh aneuk muda nyan. Watée geu-eu teuh aneuk muda nyan, nyoe hi aneuk muda nyoe jujur. Geutunyok jaroe. "Ya khalifah, nyoe pat, neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan." Geukheun lé khalifah, "Meunyoe iplueng baki?" "Meunyoe iplueng, ya khalifah, singoh neucok lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn dikeue masyarakat." Geutanyong lé khalifah, "Nyoe meunan?" "Nyoe, ya khalifah." Rupanya na ureuëng laén di likot, geucukéh ureuëng nyan. "Hai, ikah ka kajamin gob na kateusoe?" Hana, hana jah, hana ka tutoe jamin laju, sang hana keuneuk pajoh bu singoh lé. Nyang bèk an bu cok uroe, bu beungoh keu meurasa lé. Geuseuôt lé gobnyan, "Meunyoe ka ajai lôn bak buya han lé bak rimueng." Ka keudroe teuh di khalifah pih droe geubri idin. Geukheun lé khalifah, "Meunyoe meunan jak woe laju, tapi ingat, singoh gisa keunoe, kareuna lheueh aneuk lôn, lôn seumiyueb, gata akan lôn ba u lapangan, gata akan lôn pancong di hadapan masyarakat." Ka cit ya khalifah meunyoe ka neubri idin. Neubri idin keu lôn. Iteugom ureueng nyang jamin meunoe, "Teungku, neubri idin lôn, ka neujamin lôn, Teungku." Geutho lé ureueng nyan, "Ka jeuet hai aneuk muda, tapi singoh tagisa lom, meunyoe hana tagisa lom, ka keuh tinggai KTP sagai." Ka keuh beudôh aneuk muda nyan meujak woe teuh. Iwoe ilapor bak mak ai. "Mak, lôn ka musibah, Mak." "Peue musibah, Yak?" "Lôn ka lôn gilho aneuk raja ngon guda dan lôn ka idrop, Mak." "Lôn ka idrop ka kawoe lah kah?" "Meunoe, Mak. Lôn ineuk koh takue, Mak, lôn ineuk poh maté. Dan singoh, Mak, cok uroe lôn akan dikoh takue. Nyoe lôn woe nyoe, Mak, kareuna na ureueng jamin hideh sidroe. Meunyoe hana lôn gisa, singoh ureueng nyan akan maté, Mak, keu geulantoe lôn." Geuseuôt lé mak, "Alah, ya aneuk meutuwah, kupeugah bak kah singoh ban beungoh neueu gisa laju keudeh, bèk sampoe maté gob sidroe teuk ngon awak gata." Cukôp warah mak. Pakon lôn kheun warah? Adak meusangkira aneuk geutanyoe meusi, beudôh aneuk geutanyoe, iba plueng honda keudeh trok u Jeunieb. Pum, ipok aneuk camat sidroe, meudrop ideh. Ka maté aneuk camat meusi. Iba keu Koramil, reuncana ineuk sak lam peunjara. Dudoe lakée idin untuk iwoe keunoe siat. Keu dudoe na ureueng jamin inan sidroe teungku-teungku imum, ka bah iwoe siat, singoh gisa lom. Meunan troh rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah." "Pakon, Yak?" "Ka lôn pok aneuk camat ideh di Jeunieb." "Mangkah na idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, ka KTP ka itheun, reuncana lôn ineuk peusaho lam peunjara. Teuma uroe nyoe lôn woe na teungku imum sidroe geujamin, meunyoe hana lôn gisa singoh teungku imum nyan isak lam peunjara." Peue geutho lé mak geutanyoe, "Aneuk, kupeugah bak kah Medan luwah that, ka plueng meugadôh geuh." Mai teungku imum jih, "Mak, peue ka pike that na cara yah keu kah?" Itanyoe meunan teungku jawaban. Bukan. Rupanya hadirin meutuwah ayah yang berbahagia, ka keuh singoh ban beungoh di aneuk muda nyan. Lheueh seumayang suboh ibeudôh iteugom mak, ilakée idin, "Mak, nyoe pertemuan terakhir geutanyoe." "Ajeut aneuk meutuwah, lôn meudoa keu gata beuseulamat aneuk. Teukeudi han meurumpok lé donya, tanyoe tameurumpok di akhirat singoh aneuk." "Jeuet, Mak." Meudôh ibeudôh aneuk nyan jitreun jidang bak babah reunyeun. Ikalon keue keudeh u barat, sira jikheun lé aneuk muda nyan, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Dak bahasa geutanyoe meunoe, "In khalasani Allah," jika Allah membersihkan diriku, membebaskan diriku, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, "a'mal walimah," lôn khauri, "li ajlin maulidin Nabi," karena maulud Nabi. Ibeudôh aneuk muda nyan dibeurangkat. Rupanya diraja ka lheueh mandum dumpeue ideh aneuk muda nyoe teungoh ijak kareuna jih jiôh. Sehingga diraja ka geucok peudeueng sikrek ka geuwét-wét lam istana. Teuingat geuh meunyoe kuteumeung aneuk muda nyan kon meutakue kukoh kutek-tek bancoe keuneuk peugah keu Indomie. Dak bahasa geutanyoe cukôp beungéh geuh. Rupanya ka keuh bak geupreh-preh raja ka meuhom geuh. Dudoe ikheun lé teuntra nyang jaga bak babah pintoe, "Ya khalifah, puk, pat aneuk muda jih ka trok igisa ngon guda." "Oh, yue tamong laju keunoe, bangah bayeue." Ka keuh meunan trok, ibuka pintoe, icok aneuk muda nyan ipeutamong u dalam, ban peutamong lam istana, geukalon lé khalifah. Ban geu-eu lé raja, teukhém raja teungku peudeueng-peudeueng rot bak jaroe. Geubeudôh geuteugom geuwa aneuk muda nyan. "Oh man aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, silakan neuk, piôh, piôh." Sehingga geukheun bak lén dayang istana pembantu-pembantu, "Cok makanan, cok minuman nyang mangat-mangat, bi keu aneuk muda nyan." Di aneuk muda nyan ka keuh hana pajoh-pajoh. "Pajoh nyak, pajoh." Teuingat di aneuk muda nyan, teuh keuneuk waba kireuh, teuh barô taba ampeuen. Adak tapajoh hana jeuet lé keu makanan, siat teuk cit ka habéh teuh. "Pajoh nyak, pajoh." Sehingga teukhém raja, geukheun lé raja, "Aneuk, peue sihé nyang na bak gata hai yue that?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "La ya khalifah, wallah, demi Allah, bak lôn hana sihé." "Man meunyoe hana sihé, peue pasai cit, 'oh lôn kalon gata, sang-sang gata aneuk lôn ka udeb lom. Meunyoe meunan peue amalan nyang na bak gata nyan, ci peugah nyak beuh, bagi ya beuh." Thon aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya khalifah na. Hana ya na. Hana ya na. Ha, na." Ka keuh iseuôt lé aneuk muda nyan, "Nyang na, nyang na peugah, nyang hana keupeue peugah ri." "Meunoe ya khalifah, nyang na bak watée lôn jak di rumoh lôn lakée idin bak mak, lôn dong bak babah pintoe keu barat, sira lôn kheun, 'In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi.' Meunyoe lôn uroe nyoe bebas bak jaroe droeneuh, hana tuntutan sapeue, lôn meukhauri keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn peugah." Oh, meunan. Geuculok jaroe lam kéh, khudz alfi dinar bi barakatin Nabi. Dan basa geutanyoe cok 10 juta ngon beureukat lahé Nabi. Jak woe laju keudeh. Gata ka bebas bak uroe nyoe. Alah hana geukheun lé raja, cok 10 juta, ongkoh gilho aneuk kèe ngon guda baroe. Jak woe laju. Nyang peureulèe taneuk peugah Teungku meutuah, ci beu keusimpulan hai mi eu. Ngon wab reuncana ineuk khauri mulod, Allah Taala geubri lhèe boh keuleubehan keupada aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh jih seulamat daripada ancaman. Nyang keudua, nyawöng jih meuseulamat. Meutamah umu. Nyang keulhèe, rezeki meutamah. Nyan tameulakèe bak Allah. Ngon tapeurayeuk maulud bak malam nyoe. Tameulakèe bak Allah, beuseulamat tuboh teuh daripada bala. Alheuh nyan beugeubri beureukat umu, nyang keulhèe beumudah rezeki. Nyan mi meutuah ayah nyang berbahagia. Nyan tapeugah keuleubehan maulud ilèe. Teuma malam nyoe taneuk peugah cit keu ceurita lahé Nabi. Ata meunyoe na taceurita lahé Nabi, cukup rayeuk pahala. Adak teukeudi ka lheueh neudeungoe-deungoe barokon, tapeugah lom. Ata meunoe ladôm brat that tuwoe. Na nyang pernah keujadian ureueng lakèe seudeukah lam moto, ureueng buta. Geuék lam moto geulakèe seudeukah, meunoe hai mi hai. Lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagèe ureueng datang hai na jeuet Fatihah. Hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi, lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah, lôn sah bak geuh nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyan Teungku. Hana geupatéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekhim. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam, you know. Leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilèe. Sebab lawét nyoe Teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya lheueh masa Nabi uroe jih, le nabi-nabi ureueng-ureueng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika sidroe ureueng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagèe baroesa jih, geupeugah lam kitab keunan watèe keuneuk kiamat donya, geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab, nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek idéh daerah jih, ka jitiup ka lauteun lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang seujarah malam nyoe, ngat bèk silap ureueng Muhammad nyang teuh. Yoh gohlom lahé Muhammad, tapeugah yoh gohlom lahé lé. Bak watèe nyan na saboh jameun geuboh nan jameun jahili. Hai nyak. Lôn keumeutanyong mi bak aneuk droeneuh dub na carông ika bak ibeuet. Hai nyak hai. Yoh gohlom lahé Nabi na geuboh nan jameun jahili. Eunteuk takheun jahiliyah. Na beda nyan? Na beda jahé ngon jahiliyah, na beda? Jauh that beda. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Na beda? Beda. Pakon Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi ureueng A, sapi leumo hai bangai. Ureueng agam reuh. Ulang, ulang. Sigoe teuk, jahé, jahiliyah. Tapi ada yang mana miet dang-dang teungoh ni. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi le, Sapiah leumo I. Sapiah mak keuh. Sapiah leumo inong. Bèk that tanyong aneuk miet. Roh keu geutanyoe keu leumo. Ah, mi eu, lôn peugah keu jahiliyah beu mi. Lôn peugah keu jahiliyah beujeuet. Seungab ya, beuh? Ah, unoe purnoma keu Melayu. Nam-nam reutôh thôn lheueh Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam. Jiseumang patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malu lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan, han mupeue sapeue ka dimupake, kuéh ngon deungki kon wayang-wayang, minuman arak deungon beurendi. Sina ngon judi rata jeuet simpang, sina ngon judi rata jeuet simpang. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Toh-toh nyang meuhan hajat si agam, toh-toh nyang meuhan hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunir kupi di dalam cawan, jimeunir kuéh di dalam cupé. Watée han lé diseumpam sinan, watée han lé diseumpam sinan. Rupanya jahiliyah jiseumah patong beurhala. Ipeugét aneuk-aneuk batée ubé-ubé raya lheueh jipeuet-peuet dudoe seumah. Alèh nyan peue nyang meukaleueng iseumah? Meukaleueng mata uroe, mata uroe iseumah. Alèh nyan ieu apui raya, apui pih seumah. Ieu bak kayèe raya, bak kayèe seumah. Alèh nyan jahiliyah nyoe hai mi meutuah, ipeugét na nyang kaya-kaya peugét dari méuh Tuhan seumah. Alèh nyan nyang gasien lom peugét dari pirak, nyang gasien lom peugét dari meurtega. Iseumah ka, iseumah lé dudoe iwiet boh idong Tuhan ipajoh. Iwiet pha Tuhan ipajoh, iwiet akhé Tuhan. Di Tuhan nyang ipeugét nyan meunyoe ipeuduek lam uroe tarék, akhé lam uroe tarék. Hana geuteupeue asai meuyue bak u pih tarék uroe. Meunyoe teukeudi lam ujeuen ka keu lam ujeuen Tuhan nyan. Teuma meunoe Teungku meutuah, jahiliyah jameun nyan ka teurulang keumbali bak jameun nyoe. Geutanyoe leubeh canggih lom cara peunyembahan. Itanyoe nyang hana iseumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureuëng seumah. Idan bak neupike na ureuëng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi Teungku ureuëng seumah iték, enteuk mugrib. Watée iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureuëng inong bak geureupôh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. Igob i meulasah iseumah Tuhan, igob i meuseujid iseumah Tuhan, igob i rumoh ka iseumayang, igob nyan lam geureupôh iték, peue seumah. Ladôm mugreb na ureuëng agam teungoh gét ibang, teungoh gét nyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, ieu ka gét nyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bék tamong barangkaho meugilhong ngon." Icingeuk i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Ieu lé leumo i likot, hana iku ka. Adak hana iku sabang geutanyoe ka mugreb nyang pat. Teuh leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam. Trok bak leumo na taseumah. Di ureuëng RBT teungoh mugreb, seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumukoh lam blang, seumah boh inibai, seumah peurontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara peunyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bang di meulasah, di bang di meuseujid, hana teugugah hati meubacut, lalé bak meunonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah hana meupeue-peue, bék-bék ka mupake. Sobi jahiliyah mupake. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan. Bék-bék masalah ka mupake. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon trép bacut keu. Peue kalon keunoe? Na utang. Ka ingat awak nyan ka mupake dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah nyan minuman Teungku meutuah mabök luar biasa. Nyan minuman kon tingkat dijép, peue cit jimanoe ngon minuman. Nyan ban jahiliyah. Geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan cit, walaupun minuman hana that maju di Aceh, tapi insya Allah ét ganja maju Tuhan bi. Nyang keujeuet ka seunang até tiyue tam-tum su beudi roh nyan, gurudum lé su beudi, keurupam-keurupum su beudi, payah takheun alhamdulillah. Pakon Teungku, agen buntut le nyang pensiun. Agen ganja le nyang ka beurangkat u Sukabumi, daerah Balikpapan, Kecamatan Batu Dua alias kuburan. Lawét nyoe ka mulai operasi lom di agen ganja nyan. Baroesa ipeuleumah bak TV dub na malée geutanyoe ureuëng Bireuen mi meutuwah. Padum goe ka bak TV meutai-tai, ladang ganja terbesar di Kabupaten Bireuen sedang diburu lagi. Diperkirakan ada 15 hektar ladang ganja di Kabupaten Bireuen. Subhanallah. Meunan geubi aman lé Allah, ka mulai buet nyan lom geutanyoe. Nyan, kalian nyang ka meuulang lom keu jahiliyah. Alèh nyan ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Teukeudi lahé blak lahé aneuk inong. Ban jieu aneuk inong lahé malée that-that. Imat bak aki jipéh bak bintéh. Tuam, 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 prek, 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 prek. Wa, wa kepada Allah. Hana maté jikuhruk itanom, jigilha-gilha. Meunan beungéh keu ureuëng inong. Nyan, maka watée lahé Rasulullah, ureuëng inong hana yum nyan geuboh yum lé Rasulullah. Mandum meuyum, ata-ata hana yum barokon meuyum bak Rasulullah, geuangkat deurajat. Sampai geupeuduek ureuëng inong nyoe, "An-nisa'u imadum bilad, fa idza salaha salahatum bilad, fa idzal fasada fasadatum bilad." Wanita tiang nanggroe, bila gét ureuëng inong gét nanggroe, bila brok ureuëng inong brok nanggroe rupanya. Kunci jih bak ureuëng inong. Nyang keujeuet jameun tadeungoe uroe jih, ideh na Margaret Thatcher, Perdana Menteri, di India na Nyonya Indira Gandhi, di Filipina na Corazon Aquino, ureuëng inong jeuet presiden. Alèh nyan teuta-eu di India na Nyonya Indira Gandhi, alèh nyan dudoe di Indonesia ka terbukti na Megawati jeuet keu presiden. Nyan rupanya ureuëng inong, keu menteri na ureuëng inong ka, gubernur na ureuëng inong, keu camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, supir moto lawét nyoe ureuëng inong, bak kantô kuakét, tok kuakét agam, laén mandum inong. Bak kantô kandeupak, ramé ureuëng inong, ka meuyum ureuëng inong. Adak teukeudi tajak bak jalan, ban ta-eu reklame hinan, minumlah jus pohon pinang. Ka ureuëng inong. Keudeh tajak lom, pakailah kartu Halo, ka ureuëng inong lom. Alèh nyan ta-eu lom keudeh, Ajinomoto, gamba ureuëng inong lom. Lewat lom keudeh, MOD, Marina Hand Body Lotion, ka ureuëng inong. Tabloe bajée kaos, gamba ureuëng inong. Teukeudi tabloe HP, ibi keureutah saboh, ibi kalender, ka ureuëng inong. HP meulhat, HP 300 bak dada. Huh, cok HP. Mandum gamba ureuëng inong. Gamba kamoe agam sipat teuk tinggai bak sabon cak sampan tinggai. Na ureuëng agam teungoh dayong jalu sidroe. Hana meungon keupi. Nyan hinan tinggai gamba kamoe agam. Teukeudi tutong pabrik sabon cap sampan ka keu innalillah geutanyoe gamba agam hana lé. Nyan dub maju ureuëng inong. Nyan neukalon. Hadirin yang berbahagia, maka cukup parah jahiliyah meunyoe tacerita parah that. Imeuzina rata sagoe, alèh nyan maksiet bangga ngon maksiet, itu jahiliyah. Alèh nyan nyang leubeh gawat lom, jahiliyah tidak mengenal pri kemanusiaan. Dan meunyoe keu manusia hana yum, binatang leubeh lom. Sehingga binatang-binatang teraniaya. Meusi hawa nyoe pajoh si unta uroe nyoe. Ibeudôh jiteugom unta, jirupah laju, jisi laju saboh pha, ipuwoe laju. Kon bak takue isi, bak pha ju isi. Unta meurubah teuk ka lhèe boh pha na rubah inan, meulangong-langong han jijak, maté keudroe inan. Alèh nyan gawat lom buet jahiliyah, meusi ka treb hana ujeuen. Nyan watèe ka treb hana ujeuen, jicok binatang-binatang ipeusapat mandum. Icok ijak brok iputa bak iku. Jiboh minyeuk meujitot teuk. Jitot jiplueng binatang lam padang pasir. Ka jibeudôh asap ka lagèe tutong kapai teubang tu. Watèe jiplueng lagèe nyan binatang ka top-top tajo ka jiplè minyeuk, Allah Taala sangat sayang kepada binatang. Maka brum geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Rupanya nyan ban cara doa lakèe ujeuen jahiliyah. Nyang keujeuet meutika hana ujeuen daerah nyoe, neupeulaku sigoe lagèe nyan, neuplè minyeuk gah bak iku leumo, neupalui di jabrok, neutot, neu-eu. Meutakot kon ujeuen itreun geulanteue sama mandum. Itu jahiliyah. Maka dalam keadaan lagèe nyan rupa, maka ubena binatang-binatang pun dimeulakèe bak Allah. Sebab teumasok teungku na lam saboh hadis, donya nyoe geupeutreun rahmat lé Allah. Sampoe nyoe hat mantong geupeutreun ujeuen, karena na padum droe ureueng. Nyang pertama, karena binatang mantong irot naleueng, maka geupeutreun ujeuen lé Allah. Binatang mantong ipajoh ôn kayèe, maka geupeutreun rahmat lé Allah, geupeutreun ujeuen. Alèh nyan aneuk miet mantong item pip dik bak mai. Nyan maka geupeutreun rahmat lé Allah. Mantong na ureueng tuha nyang geuklik teungoh malam karena dosa. Itu, karena itulah maka rahmat geupeutreun lé Allah. Andai kata hana lhèe macam nyoe, ureueng tuha ka beu-o geumeudoa hana lé geumeulakèe bak Allah. Alèh nyan aneuk miet hana lé ipiep susu bak mak. Alèh nyan binatang hana lé, nyan preh hadirin yang berbahagia. Dunia kiamat pun akan tegak, akan geupeutreun bala lé Allah. Dan lôn tuan rasa nyan lam ka trok nyan. Baroesa di Jakarta keunong flu burung. Ubena ureueng di luwa nanggroe teungku akibat keunong flu burung, di Cina pembunuhan ayam besar-besaran. Ateueh nama unggas, iték jipoh, manok, manok sehat ipoh, icok ipoh, itiek lam meusén jitanom. Pembunuhan massal ipeugöt binatang-binatang. Nyan barô geupeugöt flu burung lé Allah. Keunong manusia, ka hék jinoe ureuëng bina ureuëng kafé bak seumiké keu peunyakét flu burung. Dok rot teuk abéh kabéh manok hana lé. Meuheuet teuk manok hana lé. Jinoe ai tingkat ibah manok meuteupeue tanyong, manok pane? Manok Medan. Oh. Adak teukeudi geujak bak rumoh makan geutanyong, "Hai, manok peue?" "Manok gampông." "Ah, manok gampông jeuet, manok kota bèk." Kaya kureueng keu manok kota lé wét nyoe. Mandua rot teuk meunyoe manok-manok gampông keunong flu burung, poh manok. Abéh keunong flu burung manok, alèh nyan dudoe keunong flu kaméng. Ka payah poh kaméng. Keunong flu eungkôt, eungkôt-eungkôt dan lé. Nyan preh hana nyang ureuëng inong hana yum geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutreun sidroe peumimpin nyang adil dan bijaksana, ya Allah." Maka rupanya doa Allah pun geuteurimong. Nyan keuh Allah Taala neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di Abdul Muttalib, nek Nabi pih watée nyan, geuduek-duek bak sagoe Ka'bah Baitullah. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk keu lôn saboh teuk, ya Allah, beujeuet keu aneuk, ya Allah." Aneuk Abdul Muttalib, Abu Lahab, Abu Jahal, tapi meusaboh hana nyang paih. Si ubat sakét ulée mandum. Prokol, peue, Paramex. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.